बृहन्मुंबई महानगरपालिका तुमच्यासाठी घेऊन आली आहे ऑनलाईन एज्युकेशन सन 2020-2021 साठी। मी तुमची टीचर संपदा सातघरे तुमचं स्वागत करत आहे दादर येथील व्हर्च्युअल ट्रेनिंग सेंटरमध्ये। स्टँडर्ड 3 सब्जेक्ट इंग्लिश, थर्ड स्टँडर्ड सब्जेक्ट इंग्लिश। आज आपण इयत्ता 3री इंग्लिश या विषयाचा अभ्यास करणार आहोत। थर्ड स्टँडर्ड सब्जेक्ट इंग्लिश। डॉल घेऊन आली आहे। आजचा आपला टॉपिक आहे अ लवली बर्ड इन द गार्डन। अ लवली बर्ड इन द गार्डन। A lovely bird in the garden. बागेमध्ये एक सुंदर पक्षी आला आहे। लवली बर्ड बागेत आलेला आहे, त्याबद्दलचा आजचा आपला लेसन आहे। चला तर पाहूया हा लवली बर्ड कुठे कुठे जातोय, कुठे कुठे बसतोय ते आपण पाहूया। अ लवली बर्ड इन द गार्डन। A lovely bird in the garden. ओके, आता आपल्या समोर दिसत आहेत त्यामध्ये बघा, शी इज मीना काकी, ही इज मधु काका अँड दिस इज लवली बर्ड। ओके, आपल्या धड्यामध्ये हे तिघ जण आहेत। मीना काकी आहे, मधु काका आहे आणि लवली बर्ड आहे। आता ते काय काय बोलतात ते आपण बघायचं आहे। ओके, in the garden मीना काकी saw a lovely bird. मीना काकीला एक सुंदर पक्षी दिसला। There is a lovely bird in the garden. There is a मीना काकी काय म्हणते बघा, There is a lovely bird in the garden. Can you see it? कोणाला विचारलं? मधु काकाला विचारलं। There is a lovely bird in the garden. Can you see it? तुम्हाला दिसतोय का हो? बघा, बागेत एक सुंदर पक्षी आला आहे, तुम्हाला दिसतोय का? There is a lovely bird in the garden. Can you see it? तो लवली बर्ड तुम्हाला दिसतोय का? मधु काका म्हणतात, No. Where is it? नाही, मला नाही दिसत आहे। कुठे आहे बरं? There is a lovely bird in the garden. Can you see it? तुम्हाला तो सुंदर पक्षी दिसतोय का? मधु काका म्हणतात, No. Where is it? No. Where is it? कुठे बरं तो पक्षी? मग आता काकी त्यांना दाखवणार तो पक्षी कुठे बसलाय। चला तर पाहूया, Where is the lovely bird? We will see where is the lovely bird in the garden. Okay. The bird is under the tree. The bird is under the tree, but Kaka didn't see it. मधु काका didn't see it. मधु काकांना अजून दिसला आहे नाहीये। मधु काका विचारतात, Where is it? कुठे आहे? कुठे तो पक्षी? Where is the lovely bird? मीना काकी says, Under the mango tree. बघा बघा, मँगो ट्रीच्या खाली तो बर्ड बसलेला आहे। अंडर द मँगो ट्री, अंडर म्हणजे खाली, मँगो ट्रीच्या खाली, झाडाच्या खाली तो पक्षी बसलेला आहे। आंब्याच्या झाडाच्या खाली तो पक्षी बसलेला आहे। काका विचारतात, Where is it? त्यांना दिसतच नाहीये, काकांना तो पक्षी दिसतच नाहीये। सो ही आस्क्ड, Where is it? मीना काकी says, Under the mango tree. Under the mango tree.
The lovely bird is sitting under the mango tree. Now bird flied away and sat on a branch. पक्षी एका जागी थांबतात का? एकाच जागी बसून राहतात का? नाही. ते इकडे तिकडे उडत असतात. तसा तो पक्षी उडाला आणि झाडाच्या फांदीवर जाऊन बसला. It sat on a branch. त्यामुळे काकांना तो परत दिसला नाही. काका विचारतात, Where is it? मधु काका asked, Where is it? Where is the lovely bird? Meena Kaki says, On that branch. त्या फांदीवर बघा पाहू. त्या फांदीवर बसला आहे. The lovely bird is on that branch. The lovely bird is on that branch. Where is the lovely bird? Meena Kaki says, the lovely bird is on that branch. Again the bird flew away. पक्षी परत उडून गेला आणि कुठे बसला बघा. ओ, ती जी छोटी छोटी झुडपं आहेत त्या झुडपांच्या मागे जाऊन तो बसला आहे. त्यामुळे काकांना तो परत दिसत नाही. अगेन मधु काका asked, Where is it? Where is it? कुठे आहे? झाडाच्या फांदीवर तर दिसत नाही. Where is it? काकीला दिसतोय. मीना काकी can see that bird. मीना काकी said, Behind that bush. Behind that bush. त्या झुडपाच्या मागे बसला आहे. The lovely bird is sitting behind that bush. The lovely bird is sitting behind that bush. Madhu Kaka asked, Where is it? Where is the lovely bird? Meena Kaki said, Lovely bird is behind that bush. त्या झुडपाच्या मागे तो लवली बर्ड बसलेला आहे. Behind that bush. The lovely bird is behind that bush. Behind म्हणजे मागे. Behind that bush. झाडाच्या मागे, झुडपाच्या मागे तो बसलेला आहे. मागे, behind म्हणजे मागे. आतापर्यंत कुठे कुठे बघितला आपण तो लवली बर्ड. First it was under the tree. First it was under the mango tree. Mango treeच्या आंब्याच्या झाडाच्या खाली बसला होता. Then it flew away. मग तो उडून गेला. And it sat on the branch. On the branch. झाडाच्या फांदीवर. On म्हणजे वर. झाडाच्या फांदीवर बसला होता. Now again it flew away. परत तो उडून गेला. आणि आता कुठे बसला? Behind that bush. झुडपाच्या मागे. Behind. मागे. झुडपाच्या मागे जाऊन बसला. Now again it flew away and it sat in the coconut tree. काकांना अजून दिसत नाहीये. मधु काका asked, Where is it? Where is the lovely bird? Meena Kaki said, In the coconut tree. Lovely bird is sitting in the coconut tree. कोकोनटच्या ब्रांचेस आहेत त्यांच्या आतमध्ये जाऊन तो बसलेला आहे. इन म्हणजे आत. इन म्हणजे आत. Where is the lovely bird? The lovely bird is in the coconut tree. The lovely bird is in the coconut tree.
Where is the lovely bird? कोकोनट ट्री मध्ये. कोकोनट ट्रीला भरपूर ब्रांचेस आहेत, त्यांच्या आतमध्ये जाऊन तो लवली बर्ड बसलेला आहे. आता परत लवली बर्ड उडाला. इट फ्ल्यू अवे. आणि आता कुठे जाऊन बसला बघा. बघा तिथे दगड आहे, दगडांच्या जवळ जाऊन तो बसला आहे. बघा अजून पण काकांना दिसलं नाही. मधु काका didn't see the bird, so he asked, where is it? आता कुठे गेला? कुठे तो लवली बर्ड? Where is the lovely bird? Where is the lovely bird? मीना काकी can see it properly. मीना काकीला तो नीट दिसतोय. So मीना काकी told मधु काका that the lovely bird is near the stones. कुठे lovely bird? It is near the stones. Stones म्हणजे दगड. दगडांच्या जवळ तो बसलेला आहे. पहा बरं, तो जो पक्षी आहे तो दगडांच्या जवळ बसलेला आहे. तो जो पक्षी आहे तो दगडांच्या जवळ बसलेला आहे. The lovely bird is sitting near the stones. Near म्हणजे जवळ. The lovely bird is sitting near the stones. Madhu Kaka asked, where is the lovely bird? Meena Kaki told him that lovely bird is near the stones. तो lovely bird दगडांच्या जवळ बसलेला आहे. Again the lovely bird flew and it sat in front of the plant. In front of the plant. एका छोट्याशा झाडाच्या पुढ्यात येऊन तो बसलेला आहे. मधु काका asked, where is it? Where is the lovely bird? अजून मधु काकांना दिसलेला नाहीये. Where is it? Where is the lovely bird? In front of that plant. Meena Kaki can see that bird properly. Meena Kaki is watching to the bird. She is keeping an eye on the bird. तिने त्या पक्षावर बरोबर लक्ष ठेवलेलं आहे. So she said, the lovely bird is in front of that plant. The lovely bird is in front of that plant. तो सुंदरसा पक्षी त्या प्लांटच्या समोर बसलेला आहे. In front of that plant, प्लांटच्या समोर. प्लांटच्या समोर बसलेला आहे. The lovely bird is sitting in front of that plant. There is the lovely bird. Oh yes, मधु काकांना आत्ता दिसला. Oh yes, I can see it now. हो आत्ता मला दिसला. बरोबर तो बघ त्या प्लांटच्या समोर बसलाय. आत्ता मला दिसला. Oh yes, I can see it now. What a lovely bird. काय सुंदर पक्षी आहे. What a lovely bird. एवढा सुंदर पक्षी आहे. मला आत्ता दिसला. Okay, Madhu Kaka saw the bird. It is sitting in front of the plant. Oh yes, I can see it now. What a lovely bird. Oh, what a lovely bird. What a lovely bird. Oh yes, I can see it now. What a lovely bird. Okay, this is the lesson from our textbook. We will read this lesson. A lovely bird in the garden. Look at the pictures, read aloud and present the conversation. चित्रे पहा, संवाद मोठ्याने वाचा आणि सादर करा.
सगळ्यात पहिले आपण मीना काकी आणि मधु काकांचा संवाद वाचूया. मीना काकी said, "There is a lovely bird in the garden. Can you see it?" Madhu Kaka said, "No. Where is it?" Meena Kaki said, "There, under the mango tree. There, under the mango tree." Again it flew away and sat on a branch. Meena Kaki said, "On that branch. On that branch." Again it flew away and it sat behind that bush. The bird is behind that bush. Behind that bush. Then it went in the coconut tree. In the coconut tree. It went in the coconut tree. Then it flew to near the stones. Then it flew and sat near the stones. Okay. Then it flew and sat in front of that plant. In front of that plant. Then Madhu Kaka said, "Oh yes, I can see it now. What a lovely bird." Madhu Kaka said, "Oh yes, I can see it now. What a lovely bird." Oh yes, I can see it now. What a lovely bird. Okay, look and say, under, under. A ball is under the table. A ball is under the table. Under म्हणजे खाली. बघा टेबला खाली बॉल आहे. Ball is under the table. A toy is under the bed. A toy is under the bed. खेळणं बेड खाली आहे. खेळणं पलंगा खाली आहे. Under म्हणजे खाली. A ball is under the table and a toy is under the bed. A ball is under the table and a toy is under the bed. A toy is under the bed. A ball is under the table. A toy is under the bed. Look and say, on, on, on. A boy is sitting on the table. A boy is sitting on the table. A boy is sitting on the table. A dog is sleeping on the chair. A dog is sleeping on the chair. A boy is sitting on the table. On म्हणजे वर. मुलगा टेबलावर बसला आहे. A dog is sleeping on the chair. कुत्रा खुर्चीवर झोपला आहे. वर. On म्हणजे वर. A boy is sitting on the table. A dog is sleeping on the chair. Look and say. Look and say. Behind. Behind म्हणजे मागे. Behind. A cat is behind the box.
A cat is behind the box. A cat is behind the box. The boy is behind the chair. The boy is behind the chair. Look and say in. A cat is in the box. A cat is in the box. A cat is in the box. मांजर बॉक्सच्या आत आहे. मांजर बॉक्सच्या आत आहे. बॉक्सच्या आत मांजर आहे. खोक्यात मांजर आहे. मांजर खोक्यात आहे. आत. इन म्हणजे आत. Laddus are in the jar. Laddus are in the jar. Laddus कुठे आहेत? बरणीच्या आत आहेत. बरणीच्या आत लाडू आहे. Laddus are in the jar. A cat is in the box. Laddus are in the jar. Near. A boy is standing near this cycle. A boy is standing near the cycle. A cat is sitting near the girl. Near म्हणजे जवळ. A boy is standing near the cycle. मुलगा सायकलच्या जवळ उभा आहे. A cat is sitting near the girl. Cat मुलीच्या जवळ बसली आहे. मांजर मुलीच्या जवळ बसली आहे. A cat is sitting near the girl. In front of. A girl is walking in front of the bus. A girl is walking in front of the bus. मुलगी बसच्या समोरून चालत जात आहे. मुलगी बसच्या समोरून चालत जात आहे. समोर in front of म्हणजे समोर. Children are standing in front of the school. मुले शाळेच्या समोर उभी आहेत. Children are standing in front of the school. A girl is walking in front of the bus. Children are standing in front of the school. Match the following. आता आपल्याला ह्याच्यात जोड्या जुळवायच्या आहेत. कॅट कुठे आहे ते बघायचं आणि जोडी जुळवायची. जोडी जुळवण्यासाठी आपण ॲरो म्हणजे बाणाचा वापर करणार आहोत. पहिलं बघा. अ कॅट इज ऑन द बॉक्स. अ कॅट इज ऑन द बॉक्स. मग ऑन बरोबर जोडी जुळवूया. कॅट इज ऑन द बॉक्स. इन द सेकंड पिक्चर कॅट इज under the table. Cat is under the table. In the second picture, cat is under the table. In the third picture, cat is beside the box. Beside म्हणजे बाजूला. Near. Next to. Beside म्हणजे बाजूला. Okay? The cat is next to the box. The cat is next to the box. ही मांजर बॉक्सच्या
बाजूला उभी आहे. त्याच्या पुढच्या चित्रामध्ये शी इज इन फ्रंट ऑफ द बॉक्स. बॉक्सच्या समोर उभी आहे. मग इन फ्रंट ऑफ बरोबर जोडी जुळवूया. द कॅट इज इन फ्रंट ऑफ द बॉक्स. द कॅट इज इन फ्रंट ऑफ द बॉक्स. In the next picture, the cat is between two boxes. The cat is between two boxes. The cat is between two boxes. And in the last picture, cat is behind the box. The cat is behind the box. First cat is on the box. Second cat is under the table. Third cat is beside the box. Fourth cat is in front of the box. Fifth cat is between two boxes. And sixth is cat is behind the box. Okay? Next. Fill in the blanks with correct prepositions from the box. Box मधले preposition कोणते आहेत बघा? On, near, next to, behind आणि under. आता चित्र बघायचं आणि गाळलेल्या जागा भरायच्या. Okay? First, the owl is dash the bed. The owl is on the bed. आजारी आहे ते झोपलंय. So it is on the bed. The ball is on the table. The ball is on the table. The gift is behind the dog. Dogच्या मागे gift आहे. The gift is behind the dog. The dog is under the table. The dog is under the table. The ball is near the bag. The ball is near the bag. The cat is hiding next to the bed. The cat is hiding next to the bed. The bag is on the table. The bag is on the table. Again we will read it. The owl is on the bed. The ball is on the table. The gift is behind the dog. The dog is under the table. The ball is near the dog. The cat is hiding next to the bed. The bag is on the table. Bye bye children. Take care. Be safe. Have a nice day.